Нөрөнөргө булуктун кейин эле мен сахаб сериалдык докторы тиистиң агарда эге сайынгы эфир көрөт студияга кайтачы Алексей Лукин. Бүгүн беги бери бери ролу синтерин эл жыттат бар булуктары ол курдук ууну салгыны чинчиге туу күлә хам насыдыларын туунан билсекпет. Маны теңе туу сураха из баранын бир киргелин орхун бай кыгын маллар эдин көрөкпет. Онна чурапчулугур ытыллыбыт аргыта суук уру терелибитин тула сергей якпет. Онан бегинин бирге болу. Былырда быйыл даганы ИРУ вопроса сытыртык турар. Ону окаде тулалыр эгеби тынар салгынны ИР убу тагы распы чолан огропу да рас боларгар жулуабы. Ылжыптын белгиндеребин ол курдук агрохимик иделлер биологическая наука кандидата Дарья Константиновна Антипина бүгүн бияха ылжыттыр. Тут так все тие киреха Дарья Константиновна эн опсанын бу общественный эколог боларын быгытынан де бирген Чулан бу сахабы серигер тулалыр эгебидин кайда сынылыгыны? Уапсайынан тулалыр эгебид бу саха эрігер кехе наха куаған ден этере сатаммат ден саныбын. Оғынан баран мөлттөк түгеннер эме баалар бөгі болдыға де. О курдук ити келер дыхайыстуатын продукцията бігеқа келер качыстуатын доннор этелдерінен наха арас болар ден болар. Онна оттан ер убутугар билден турар эмне арас проблемалар базар. Аны боллаганы билгенде 119 Дальневосточный гаден хоккон килбитинен жон келлектерине онна бүтүн элбахыллак мус сиренинагы мус ирдагына жонну улакан проблема юске ден болар. А огунан баран мен итинде токтобокка бем агрохимик боларын быгытынан в основном туак почва почва у тоонан кәпсекпен барабын. Онны боллағана ууну билігін беге бәрі-бәркәлі бітін сағалаты бұд, хотя бәйбітер приборындар бұл суақтар дағына. Ите экология министерствітін ихінен үләлір лаборатория бар хүрді, олақан лаборатория хүрді, хүчігай прибордар дағы лаборатория. Онны ламыт беге ихе рубытын бутылированной ууну мағынтан ламыт, онны бәйбіт ихе хүджі рубытын, оны бәрі-бәркәлі көрді бұд. Онны боллағына в основном билден турар үчуге дек койап, огынан баран бир пробага ите дистиллированной уу курдук качестволак. Ол эмне кубаган санпин норматыгар хөптү беспет. Онан боллагана эмне эбилден берилдиякта ол качествон эмне контролланылыктак. Дарья Константиновна, бүгүн бияка бул аналаппаратага алдың, ону окуп бийи студияга төбө биремет жеринен бул уулар анализдыкпыт. Көрөчүлөргө тетип манна уулларына атылаалыбы дуу. Борт окубулдана аэропорт районуттану онна бу үс кранулары кранулары бу аны билген уже жоктан келен барабытта кратик капсулалар окка бу прибордар хабыстана таксы прибордар бу россия оңрор прибордара огынан баран качестволары международный сертификат ИСО ден международный сертификационный терилтте туактак сертификаттактар оны россия кене билден турар бар онан боллагана Огынан баран бу бийги прибордар бут били экспресс метод дейт. Бир түргөндүк оңолдор, ага. Ол ийин болгону кинилер сыйпараны оннук бийги сыйпараны көрдөрөргөр улаканнык требование урбаппыт. Кини үчүгөй дейен, ырас дейен, онна ырагы ок кирдак дейен көрдөрөрүн бийги кинилерден ирдийбит. Онан бол ол туакка эп кеттилер. Бийги вопростар бытыгар. Онон Бу прибордарын болы билден турасаңа прибордар боланнар сыналарын ин манна хуақ беге маны соғыруттан акастан ол бұппыт. Онны общественный эколог болар бұл бұхытнан билден турар өппіт қатшыбыт соқ болдаға де. Ол ең қата хүрді экологияға өтжер жону, үлелер жону бәркі өйір кеге Татьяна Семеновна Центра развития человека ден алмаз кредит сервис ихінен үлелер терілді. Салаятчыта бейгіні поддержкалан, кені үбілен бұ, икі приборы ғылыбыт. Бұ прибордар бұ пола білден тұрар боростойдар, кенілер оңыроллар ите нитраты бірі беркәлілдер. Онны боллағына туағы радиацияны бірі беркәлілер бұ, экотестерден бұ, қолабыр бар бұ. Оның жоғыс аппарат? Жоғыс аппарат, олы елді жаңын қанна бағарар.
Тос ураха тигилле сылжырын биге Альбертта бири битер кепсен турабыт. Бүгүн ураха из баранын бир кергелин Орхон байкын маллар хетин эге жүргүтүгөр билиндере бет. Ол курда кылжыттарым де Варвара Тихоновна Васильева народ мастера, народ үрөгөдөн туйгуна народ эмчеттен. Народ усуран оңоктор мастер Елизавета Егоровна Семёнова, онна тарбарталанна истенген уяни итечте Екатерина Николаевна Васильева бүгүн бие кылжыттылар. Онны бу көрөргө курдук де Лохом бай и хитиб яха кэддере билиндер келилер. Дэтэм басадан туран Варвара Тихоновна бу үлө тугнан багыста билиндер. Микрофонун тутту. Бүлө битин Яна Викторовна Игнатьева закагынан себек келери яганан тикти бит. Бу Орохом бай, татты Орохом бай келген таккар Варвара деген кыгыгар анан тиктер бит. Бу тиктер битеген мандарус оюлан тахар бутунан кине уютун бутунан беге анан тикти бит. Сүрдө усту күлө бит. Бастан оюутун эре көрөн барамыт беге тун кайдаг метиги ыкпыт дихан абыппыт. Жигинен манны кехиттер барата тосуруха ихинага атрибуттар булуктактар. Тосуруха атрибуттар рукот төрөмө тикпит ихиттер дахпит олду болдар. Бу ихит тегилли бит ихиттерден Хамай устуктара эбит. Ото бу чолан бу оло бу ачылы лесбит жонорыттан митала хыкмы багара бунде бу ихити тигиге төр тиктиги кайда бу хылак тиктиги те. Бу ихити биге балтырай курдук тикти бит. Вобсайдан атта талагадан тиги на устук эбит. Биге бу бастыгы колону болар талагадан тигиге. Варвара Тихоновна Сүбәлән амалан биеха күмәлөһөн аңарда сите талахпытын булу бутуга таганы на әлбәх бирәме батта үй тох бес ин конук талахпытыга үлелесте бит на әлбәхтын биене үрәк болан өрүс талага ден лохсо көрдән көрдән дип күт әлбәх тос барда хин бар быйыл тос тох куранык болан жыл куранык болан тос
бутун дэлбэ хаят бит өркөрдөт бит. Кураннан дэлбэ хатан калын кыен чөйдик тирилен ки багатын коту татаңас болбатак буллага ди достен айылга бэти бит бит тугунан. Анын э аны чөйдик биле инчетен бэбит сигидден обработкалан э элбах тугусараны көбөлө көрсөм бит ди бит. Ата бу охорун мандарын кантаңдыгыты. Mandarus kinigetiger bar ohor oyu ohor oyu onu tüherdibit kırgıtlar beyler tavadnak bolanlar onun ti hürdeğe şeydik tahardılar beyler ekken ruhujuttar ekken tağasay tikeller mannatın barıtın mahın otun bütünlüğün kas bir ditin milimetreye tiye meredden tiye kanadı. Çoğunta onu ti кыргыттар ситистилер сататылар деген үйбүн. Азыр се туга кыл да. Селде. Кыл. Саба. Иннен эген туамата кып болду, туанат. Иннен тигер болду. Бирге биргене тахам барам. Биргенен тахам барам атанын камелехнере бит токка хим бир. Туактаңас көрдү бир иринен кийди аны иннен аны таккан келбет кини катанак болан атын сиринен эме таккан келерин. Иннен ал бак инне тостор. Onda bir gün barbet serinden herhalde inyan takkan kalbet atın serinden anyıldan tokuryan kalır gen. Ama ben reydak bağaydı gerge. Onda tam bu bir kem sigin tabarımı ustuktar dağ bulu ucu. Ustuktar dağ, ha. Baratın meyreyden tüge bitti ya. Kıbır sülüydeler onunla mı? Sülüydeler de. Sülüydetin. Sülüydetin eti aldan oranıttan nehiyle bulbubut. Ağızsılı bu hekör dağımın bulbubutum antan сырдык онна караңа хөлүдө дем бар бит. О караңа хөлүдө тик такка көстүтө будан атын боростой болар. Сырдык сүлүдө көстүтө будан ичүгөй ба аяк сырдык сүлүдө лак битен бу хеп битер тикти бит. Онна бу сиги кихилинен мери дават барта миллиметринен миллиметр арын да сыга тик такка бу ютолок атынык таарар. Онан же кыргыттар кырга характак таланна лилях болонлар. Olur masinet ilk bitin kurduk. Onu gördüm. O zaman bile televizyonda görüyorsunuzlar. Tutan kavan kuruyorsunuz. Mağaraları olacak anne varın kuruyorlar. Zaten mağara yaktırın. Bu ulan mağara kapakta. İçine erken kurduruz. İçine kapakın. Kapakar eti kurdu kutuna. İhin kurdurur. İhin kurdu kutuna. Bu tuğusput kuhağının etinde görüyor kutun. Doğru dakika barata tabuldu var. İnne barata higer çiktek. Hama yurakanın körüstübüt bu siyel bırakır diyen ustuk tigige. Hedine de tolkuydan tolkuydan siyelin sin bırakıdın satadılar. Barbara Tihinovna onu da bu en ürünatçilerin gelen bir yakıl zıttağı bu kıtgar mıhtana vıt. Ondan kırdık tanımanlık aya tutasılcın canı şahtıra durun. Gündük öğrenciler bir bileyen kılgaz tohtolga var da vıt ondan körüşüyor bit. Sana saydılar yere eder yıl illertik eylertik olurun. Törükküt ügehin tutuhan, elbek oğulunan, 20 cini içirilen, Allah'a cinarın açılan, uğunluğu uğunluk zolluktuk olurun. Sizler bu günlerde ehegi WhatsApp sitemin nengi. Toğuz tamadı ıpıt, uratı uğrutun tuğunan kötbükküt istibit buluqta ıqıt. Onan önce bilgin ılcıtlarının bilgin ertiyibin. Aksana Zırkova, Çürüpçü dağı tamadılar tümüşkülerin salaya açıda. Onlar sorunalıs, bağlısı gelen olur. Onu tene, ete kolmuğuna bir studiye bütün kergepet. Eme tamada Mariana Slepcova, bağlısı da. Onna eder yıl, bu jara kihabur iddaqtara, Veronika Dmitri Markovtara, bağlısı da.
кирен олорун. Онна кыстыры пүттере Вера Михайловна Егор Михайлович Пермяковтар. Багалуста эме олорунан кебейн. Оноттан басатан туран кепсетивин тыры пүттер тагылыпын бағарауын де. Бу урлына хебастыгы тәрелдегі ту битер опыт бар етеді. Бүгін үс оғылақ бұд, үйен кіргіттар, бұл иккес ұру бұд. Бұл иккес ұру бұдын үйтарға бұл харамы бұд, тояқан өттін бұл соғычы үйін болбатақ. Бұл аймаққа осайынан арғылақ рахник тағынден соғ, онына осайын маңдық бұл қатыр традиционнай. Бұл бәбіт жел ұлықтақ бұд, аға бұл болағына бәйті жәбді клуб челеніне арғыны ұтары оқсығыға араңай российскай қайырын мұнақтарын конференциялың күттілағы. Аға бағалық, маңында мен әбі әтерің болу де? Үті өкінінен күйі әкіраны көрекшілер. Мен бәйен болағына жұрапчылы ұттан ұғатан яғылу құданса түрәбіт, өскәбіт, сіргер түрәбіт, өскәбіт. Онтасы жаннақ хейбін. Онтан бейбелер бі күрдік, бейкіл өне, бейхағана. Онтан бұ арығы Алжар қайын арығыттан әлбәк қиыс орма қолламытығын олақ жақ айгырырын бейбары көрен білін лапы жөнір бұд. Ойын бұ кәлбет үгәхе, бұ кәлбет үйерағы бұғар сығаллақ, бейі оғылар бұтығар. Сеттер бітігер, бұл кәлбет тұнушылеттіға традицияны бұған дейдер бағаттан маңдық сұвайбын ол бұп бұд. Онтан бе бұл үйе ұстадың тұқары, үйе тұқары арғыны тұры ұқсысты бұд, ұқсысты бұд. Арағынай мероприятияларынан онан маңан ұқсысты бұд тағыны хеймер арғыны қайбаты бұд. Оны күйіқпытты ғуға Оны бейі күйіқпытын сөп бұл жарас әйгенен, көстіват әйгенен бейі күйіқтақ бұд. Тау яқына бұл арығы дейін әме бәті ішчілеғ, бәті түгіннақ, бәті әйгелеғ. Бұл әйгетін бейі арғыта ғоқ бұрағыниктарынан, юбилейдарынан, сывайбаларынан бары әдір ішчаттығын, бары республикалық тарғата бұд, тәне тәбет тағына ұшынан бе, оның әйгін үйескет тәқпітіне, арғы әйгеті ғуақ болдағыны, арғы әйгетін көй тәқпітіне әрі бе, арғыны көй әркі тәқпітіне. Оның барғытын жәдіне үңірабын, республика лақтақтырын, тоға ба бірағаныктарғытын бір дарғыты ғуақ үтін демін. Кейәмек әстер барығыттан, оны болдағын әтән тұрылар, бәуліктер. Малекі Северіні народ спасет человечество деп. Бұл арғыны бігі көйдақ бұтына, бұл әйгенен бігі көйдақ бұтына, аң дөйді жөнің бігі бұйық бұттен дейін ғын. Қазік нағаш өз саналар әйтті бейді, онтан жа, бұл ұруға 9 тамада үтті жи, ұруыны. Әте қайдақ бұғылақ, оныттың өсі бор босқы музыкандан кергеті дейін, әте өйіңа қайдақ келбейдет? Түмін жүріпчіға оларын ұлықтақ саңалыққа көрілі әбітім сөйбе бір сыл болды. Оны бұл нұрғат қағытығар күмімі кілін білі әбітім бір үй болды. Олды болар ханавынан, сүріқпінен бұрбынан жүріпчімін күтті білгебін. Сөйбе бір сыл болды, мен столы ұппытым. Арас тағымнақ үбілөйдері ұрулары ұғдан кәлігімде. Оны білген бәйім үкі ұлған үліғеті оларды ақпын, сенлерді ақпын. Оны кейі қадары оларын істіғнайы, сағарын істіғнайы деп екілтуыры бөтшімнақ, жоғынақ санаға кейлері бет. Олығын бұланы, осының бейі шүріпчігі ашысының тіліктілерін ғаш едігілі келдер. Олығын бұла бібігені мия WhatsApp сетеметі тарғаны ғаттан тамадалар бары бәйбәбетін біл сәбіп бұлайды. Түмпіт, осының түмсүйбер, жекірген аделін салай ашылы Татьяна Бушкова. Әкеме туғамет тәрәйінен күтіс бақыт туып ұпшестеріне өліға дейін әтені көтіқ бүті. Бі ұпшестеріне бұл батақпы білден тұрар бейгі ә Олар әрі күрдің бұл бәтшіңіл тұқары үлілән үлілемен тұғыры солы қалар бұд кейдеммен тамадалар бар. Арай беге арғыта ғоқ ұрын түрекдіқ бітін қайдағы еден. Өйәтшілер давалары да, қырылан тұрсаатшылар давалары да, бәл бәқ бет, бәм ғұрып бәр хүйбеттен тақса кейі бар, геджейдер әме балылар.
Non, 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 Итабыт, оны аппаратна неме басқа қатшия бітте. Оныға хәңәр біттірі, оны 2 ыл, бүйнене білі әжі біттірі, оны 1 ыл боланы, солапталаны хәммет, аңардар бұл сөбілі спәтілер, арғыта қоқылығы ғырхан болсы дейінер, хөпсі спәтілер дей біттірі, 2 ыл бұл боланы бүйе дәбілдер біттірі чақадыры, ханабытан хөпті өспәт ақпет, онтан жа бұл тұққанды көстіяқ түбәхәннәр бейгеттон әте тоғыз тамада ген алқас бұл бұта күрді келен ұйыттылар арай. Тоғыз томтырдақты чүрөшіға хорион тоғыз тамада бұңынды күттөй. Күрді ған көр бүппет, тоқсы бүппет. Оныңдық табылан қалбытыттан бәйбет әме өрді бүт. Әмен әдірдіктейті мағарамын. Не бұл арғытау құқырудың тәрі қайдақ бұғылағы, жән сәрге қайдақ ғынылады әйіне? Оттан бейге оралымна екен қалына түтер бісі бүппет. Оралымна бұл ағыз қалын өтігер. Онна терапевт бітер тие мет аргыда хо хорптын бары бітер бітер я бітер. Онна болуктан курдук бу тамадалар кырсын. Барта да болдук тах курдук айттан айдарлы курдук барта бу буда. Элбек багылды та бикте. Онна то жондар бут бары сакылы таңастах кеттер. Кымыс дотын тунны көрөт көтө ондар алгыстылдар мет бітер. Бу алгыстылдар бут бихатын бихиге улак бутугар. Акелен хамый нагла хамый то микрофон ачыгыз. Хамый долго тулак кимтигер. Тох полоден, терех полоден эрене бит. Начыды. Эметаны Ата Марияна тейде кымарабын. Бу аргытоо уруну терьер эметоры устуктардак полоди. Эбитине сөйл бек патамада да тогоз таманда не тогартла атырмай балат. Ну, олуступ сайды кеттүт. Ирхан бул эле анап тамыстан бары там туспа солдак истек бары арастан үтер бары тохтох атнатын экилашым болак бичи кимере брас кимере чутал кимере режиссер та Элбекбек аны ата бүтүн барыбыздын аттарын дептер аны Иван дем бар Ольга дем бар Илларион бар Петр бар Александра бар Елена бар Акулина бар Петр, ну бу бихикки бар бут. Ага, Алла каянда аттан дейт тролин аттат өчүлөт. Тирептин тердемит. Он көп булган. Алыс жүдүк табылды бута тайда ха. Колура мен сахалы серге томгар хорто юктан хайдан берип тим. Ал бекеден ол бут. Начо аннылары итер аракта жүлөк. Кини Алла шө бады аннылары итан жанлары херге хсетен. Бу Александра Седалишева ден онна Иван Бушкаптен церемонияны алыс жүдүк риколастара поставлена ишө бай церемония бастар бай Оксана бут Иллан Тоян бини түмен эми бары солдар истек болмут остолбут нашеп чигитип наши үйдүк бар бута кенен сарын ылла бута сарын эми ала остол бүтүр дере жубута аны ада сарын обычно ылла бүтөт баран калачы хомунан дейчүтүн наши хвайба мен маны хвайбыны каңда көрөрүкпүн сахалы онна жан бәйлере исистериттен растара чыпчыкелере оны сыйланга барта сахалы ойну остола милара остола милара аху хай бары көхтәк пайды кирен бары перкттан кенди бар бар эте барта шөба бутугас аразы сол бары няй барта бар эте шөба сөп күндүк жыттарым келин жытта кыткан мактана бу нота эдердерге эхе таптал кыткан да остола тен төрөп үттерге эхе кыткан дарубыны чөлөлөгө эхе катуула ханас кырдык сетилери багарып күндүк рачтер бүгүн кепсетиттен эхеге тугамет тугалагы үтүнөрө эңгеримек кеп болу дин эрене калыбын бу кенттен мучылы тахарыны көрүң онтон билген эхе кастинга гадетин Оксана Кидер, Махалыста.